Ang miya phungo khobor mankha, miya phungo khobor manmani hoite chwng naituk nailaikha, borok da berai tongwi da chuwak nwngwi ba dolok bai da malai thangwi nwngwi tongo na, hwnkhe uyang para kisa naikha, tarpor uyangni kisa para tongo, dokhin side gwnang kisa para aro naikha, hwnkhe kun jaga nuklailiya, hwnkhe chwngbo nogo mwtai tongwi nogo mwtai thangkha, tarpore khe oro teisa phai phirkha, hwnkhe oro jam wngwi angbo hapai manliya, hwnkhe mwnai song bai bai song yango teisa nailaikha, tarpore khe kun jaga manliya, hwnkhe chwng wngkha naima pore khe o bolong rogo kwlai tongo naituklai naikha, saka mwtaini wngkha bo. Hwnkhe aro bo malailiya, hwnkhe chwng teisa horo bolong rogo kwlai tongda sise phaino hinwi chwng oro horo 9:45 moto bachaklaikha. Hwnkhe aphuru kunu phailiya, hwnkhe kun jaga nuklailiya, hwnkhe chwng thang pherkha, hwnkhe tini phungo teisa naituklai naiya hinwi phaimani. Hwnkhe phungo hwnkhe hothat se chwng oro saka kisa bachaklaikha, jotono joma wngwi naitugwi phaina bagwi. Phaima pore hwnkhe oro bai song kaka song lai phaigraka. Borok lai phaikhe chwng khe aro bathakjak saka o. Borok lai phai borok oro ri hai nugwi hinwi wa bai kisa ethok naikha bo. Hwnkhe ethok naiwi sijak hinwi sotor naikha hwnkhe nukha hinwi ta last. O last nukphuru khe bo khe twi bisingo no tongmani. Twi o kuphung chajak kisa. O bini sakani ri simi kisa nukjak tongo. Hwnkhe nwng tak tam hai mo tam hai khe uansuk mono bono ki kunu jagani hoite omo hai khe khiklai kwlang phaikha ba bono a dini horo phaiya khonwi nai, omo khe twi o kwlai khe ustru rok phan khaikha na twi bisingo bobo hai khe nwng uansuk. Chini je nukmani mote hwnkhe bini a chehara nukha hwnkhe chwng uansugo oro kukrok bo aswk a kotor tongnani kok ya. 6 mas khe se obo kunu mote ek phosla khai chajaknai jaga. Hwnkhe oro aswk a kotor tongna kok ya, aswk bini a mokol rok wngkha o ekrek chana kok ya, ba tei yago kwsa rok wngjakna kok ya, bukung bukhuk rok kokoi wngjak, aswk wngnani mote ta. Ani mote khe ang bono murder case no hinwi uansukgo. Hwnkhe bini spot tam tam spot tong bini sori o tabuk? Bini je spot nok je hachal no hoite nuhurma. Ang thasing hakchal simi kisa naikha, mokol rok kisa eklaijak nugo, hwnkhe yago kisa kwsa nugo, aswk nugo tei ang aswk khe thang naijak. Dara nini bumung khai? Ani mung Nitish Debbarma. Bo mwtai bai bwswk chal mo mamani? Mwtai ni jat hapang tola bo. Bo tei nongnai borok nong tonai. Emne twi rok klai tongma thik tong. Amne khe tongya na. Am auto de klai. Ha? Bokhorok? কালকে আমরা একটা মিসিং, আমরা থানাতে গিয়ে একটা মিসিং কমপ্লেন হয়, সেই অনুযায়ী আমরা কালকে থেকেই মানে খুঁজতেছি যে যারা কইলো যে এই বুড়ি সাথী মেলাতে আইছিল গত পরশু দিনের আগের দিন রাত্রে দোকানদারি করতে। রাত্রেবেলায় তারা মিসিং হয়ে যায়, জল তোলার পর মানে দোকান থেকে কোনখানে গেছে কইতে পারে না। তো যথারীতি কালকে সন্ধ্যার সময় আমাদের এখানে গেল, গিয়ে আমরা আইলাম কমপ্লেনের মূলে দেখতেছি। তো আজ সকালবেলা এখানে মানে খবর যায় আমরার কাছে আবার ফিরবো, এই মেলার পাশেই পুকুরে তেনের ভাসমান অবস্থায় তেনের বডিটা পাওয়া গেছে। সেই অনুযায়ী আমরা আইলাম, তখন বডি দেখলাম, আমরা তুললাম, তুলে পোস্টমর্টমের জন্য আমরা পাঠাইতেছি। পোস্টমর্টমের পরে আমরা বুঝতে পারবো এটা যে কি আদৌ মানে নিজে নিজে জলডুবি ইয়ে করলো না অন্য কিছু এটার মধ্যে হাত রয়েছে। স্যার, ওনাকে এখন কোন মর্গে নিয়ে? এটা কল্যাণপুর পিএইচসিতে আমরা নিয়ে যাচ্ছি ওই পোস্টমর্টমের জন্য। এই জায়গাটার নাম কি? এটা বুড়ি বুসি, ওয়ারেন্টো বাড়ি আর কি।